Bonjour, je vous lis aujourd'hui le chapitre 6 du livre L'eau qui nous unit, sous la direction de Rodolfo Caron et Francesca Tuzzi, des éditions Amrita. Mon expérience de l'eau, par Suzanne Pinyu Floyd. Les chamans du monde entier ont la conviction fondamentale que la réalité que nous connaissons provient de nos croyances. Regardons celle des Hawaïens à propos de l'eau. Ils lui accordent une grande valeur, et leur mot pour richesse est weiwei, beaucoup d'eau. Quiconque avait la chance d'avoir beaucoup d'eau était riche. Une de mes premières expériences concernant les Hawaïens et l'eau eut lieu sur l'île de Kauai. Un couple d'amis haïtiens m'avait emmené visiter un temple dans un endroit reculé de l'île. C'était un lieu magique où l'on pouvait écouter la nature, comme une symphonie. Quand nous approchâmes de l'endroit où d'après eux se trouvaient les ruines d'un hôtel, il commença à pleuvoir. Je les regardai et la femme prit la parole. Nous aimons la pluie, que ce soit un léger signe d'approbation des cieux, comme ceci ou une pluie torrentielle, c'est une bénédiction. Nous ne la maudissons jamais. À ce moment-là, rien n'était plus éloigné de mon esprit que pester contre la pluie, mais je n'ai jamais oublié ce qu'elle dit. Chaque fois que je suis en présence de ce don qu'est la pluie, je dis mahalo, merci. Même cette fois, à Trieste, en Italie, alors que nous allions à pied de l'hôtel au centre qui hébergeait notre congrès, sous le vent et une pluie battante, et que j'avais perdu mon chapeau préféré, probablement tombé à la mer. C'était un béret français que j'avais depuis de nombreuses années, mais néanmoins, je n'ai pas maudit cette pluie-là. Dans un très ancien rituel chamanique hawaïen sur le partage de l'eau, on peut trouver un autre exemple de son caractère sacré. Ce rituel commence en disant « Nous sommes un avec les cieux, nous sommes un avec la terre, nous sommes un avec l'humanité, partageons maintenant. » Nous reconnaissons ainsi notre unité avant même de bénir l'eau. La force et le pouvoir de guérison de l'eau sont alors bénis. Et quand on partage l'eau bénite, le donneur dit « L'amour est l'eau de la vie » et celui qui reçoit dit « À jamais ». Un autre proverbe encore « La vie, la guérison est dans le souffle, l'eau et l'esprit » entre parenthèses le mouvement. Il semble que les Hawaïens aient nommé leur patrie d'après ce qui est essentiel et donne la vie afin que l'on n'en oublie jamais l'importance. Kauai Leua est une chanson écrite par Kauai Kapuokalani Hewet il y a plus de 30 ans, enregistrée depuis par d'innombrables musiciens hawaïens. Elle parle des cycles de la vie symbolisés par l'eau. Traduites, les paroles de la chanson disent « La pluie tombe en portant avec elle les fleurs de Lehua ». Entre parenthèses, les fleurs tombent dans les torrents de montagne et suivent le fil du courant jusqu'à l'océan. Fermez la parenthèse. Elles arrivent à la mer où elles dansent joyeusement dans l'océan. La pluie n'est pas une étrangère. Elle a déjà été ici dans l'océan avant et en revenant, elle apporte l'amour. La chanson autre et céleste est dite les eaux rouges qui parfument la terre. Les Hawaïens croient que nous sommes bénis, que Dieu a créé l'eau, Wai, pour qu'elle voyage des montagnes où pousse l'arbre Hoia Lehua jusqu'à la mer, partageant ainsi la vie de l'arbre et répandant ses bienfaits tout au long du chemin. Dès que Wai atteint la mer, elle se joint aux eaux de l'océan et se réjouit en se rappelant qu'elle fait partie du grand tout. Et le cycle continue, Wai s'évapore et semble disparaître pour réapparaître sous forme de nuages qui s'alourdissent jusqu'à tomber à nouveau sur la terre. Ce cycle de vie béni, le cycle de Wai, est symbolique d'un autre cycle, celui de la naissance. Les fleurs de Lehua sont surtout rouges. Wai Lehua pourrait donc signifier les eaux rouges ou le sang, ce sang qui nourrit aussi le fœtus, et celui-ci, se sentant nourri et aimé, danse alors joyeusement. Un autre cycle est encore représenté ici, celui des émotions humaines.
L'amour divin donné par Dieu voyage facilement, et quand on le partage, cet amour nous aide à traverser la vie en dansant et à nous rappeler qui nous sommes. Nous ne sommes pas étrangers à l'amour, à notre joyeuse nature divine, à notre unité. Comme les gouttes d'eau dans l'océan, nous sommes vraiment un. La plupart des chansons hawaïennes, à l'ancienne mode, ont de multiples significations, chacune inspirant le danseur, le chanteur ou l'observateur à différents niveaux. Beaucoup de gens se sont guéris simplement en les écoutant. En tant que guérisseurs, nous pouvons capter l'essence de cette histoire et créer un rappel symbolique par un rituel quotidien de guérison. Un truc qui peut servir n'importe quand, même dans les situations d'urgence. Avec ce rappel, on n'est plus seul. Avec ce rappel, on a tous les outils dont on a besoin. Avec ce rappel, notre modèle divin peut nous aider à naviguer sur des eaux agitées. En choisissant pour l'eau un symbole qui nous inspire, comme les gouttes d'eau de l'arc-en-ciel, nous l'apprivoisons. Imaginez par exemple garder ce symbole sur un autel, dans un lieu paisible, et le contempler. Parlez-lui comme vous parleriez à un ami. Dites-lui combien vous le trouvez beau et qu'il vous fait sentir bien. En répétant cela, vous renforcez sa présence dans votre mémoire et il devient facile de le retrouver en cas de besoin. Ensuite, vous pourriez donner une mission à ce symbole. Purifier l'eau des sources de la terre, par exemple, ou l'eau de votre corps, ou les pensées de votre esprit. Comme ce symbole a les couleurs de l'arc-en-ciel, on pourrait aussi inclure dans sa mission de guérison l'harmonisation et la purification. Chaque fois que nous allons voir ce symbole ou y penser, cela va renforcer sa mission. Merci pour votre écoute.